Գոցուած դռներուն մի՛ նայիր։ Մեր դիմաց միշտ ալ դռներ ու պատուհաններ կրնան գոցուիլ։ Եթէ մեր ուշադրութիւնը կենդրոնացնենք մեր դիմաց գոցուած դռներուն վրայ, անկարող պիտի ըլլանք տեսնելու մեր դիմաց բացուած նոր դռները։ Բոլոր դռները մէկ անգամէն չեն գոցուիր։ Ահա թէ ինչու պէտք է արթուն ըլլալ, որպէսզի կարենանք միակ բաց դուռը տեսնել։